Naglabas ng cyclone track alert para sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng superbagyong Inday. Critical cyclone track chart, July 8, 2026, Wednesday. Alert level Bravo, orange. High risk, Saclaoang, Batanes, Cagayan. Alert level Alpha, yellow. Moderate risk, Saclaoang, Abra, Apayao, Aurora, Benguet, Camarines Sur, Catanduanes, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Kalinga, Mountain Province, Nueva Vizcaya, Quirino. Pinapayuhan ng mga residente sa mga nabanggit na lugar na manatiling alerto at sundin ang mga abiso ng kanilang LGU at mga autoridad habang patuloy na kumikilos ang Super Typhoon #Inday. Hindi agad-agad mararamdaman ang epekto ng bagyo dahil KKAPASOK pa lang PO nito sa PAR. Super Typhoon Inday. Ganito na mataan mula sa International Space Station, ISS, ang napakalawak na Super Typhoon Inday, BV, habang kumikilos sa karagatan ng kanlurang Pasipiko. Makikita sa larawang ito ang malinaw na mata, ng bagyo at ang lawak ng mga ulap na bumabalot dito habang patuloy itong kumikilos malapit sa Philippine Area of Responsibility, or Rainfall Advisory, nakataas sa ilang bahagi ng Mindanao dulot ng habagat. Pag-asa Rainfall Advisory, Weather System, Southwest Monsoon, Habagat. Issued by, DOST, Pag-asa Mindanao PRSD. Issued at July 8, 2026. Kasalukuyang nakararanas ng mahina hanggang katamtamang pag-ulan ang mga sumusunod na lugar. Maguindanao del Norte, Cotabato City, Sarangani, Glan, Maasim, Kiamba, Maitom. Davao Occidental, Sarangani. South Cotabato, Tiboli, Polomolok, Lake Cebu, Surala, Tupi, Santo Niño, Banga, Tampakan, Coronadal City, Norala. Sultan Kudarat, Palimbang, Senador. Ninoy Aquino, Calamansig, Bagong Bayan, Isulan, Libak, Esperanza. Zamboanga City. Zamboanga del Norte, Sindangan, Jose Dalman, Manukan. North Cotabato, Midsayap, Alyosan, Pigkawayan. Samantala, inaasahan din ang mahina hanggang katamtamang pag-ulan sa mga sumusunod na lugar. Sarangani, Malapatan, Alabel, Malungon. South Cotabato, General Santos City, Tantangan. Sultan Kudarat, Lutayan, Tacurong City, Columbio, President Quirino, Lambayong. Zamboanga Sibugay, Tungawan, Roseller Lim, Mabuhay, Talusan, Olutanga, Payao, Alicia, Malangas, Imelda. Zamboanga del Norte, Sibuco, Siraway, Siocon, Baligyan, Tampilisan, Kalawit, Gutalak, Godod, Labason, Salog, Liloy, Leon B. Postigo, Siayan, Sergio Osmeña Sr., Mutya, Sibutad, Pres. Manuel A. Rojas, Katipunan, Dipolog City, Polanco, Piñan, La Libertad, Rizal, Dapitan City. Basilan, Sulo, Lanao del Sur, Balabagan, Malabang, Kapatagan, Marogong, Butig, Calanogas, Picong, Bumbaran, Wao, Lumba Bayabaw, Poona Bayabaw, Masyu. North Cotabato, Tulunan, Molang, Pikit, Kabakan, Libungan, Carmen, Banisilan, Alamada. Zamboanga del Sur, Pitogo, Dimataling, Tabina, Margus sa Tubig, Vincenzo A. Sagun. Davao Occidental, Jose Abad Santos. Tawi-Tawi. Maguindanao del Sur.